Bonjour chers candidats ومرحبا بكم فيديو جديدة. نهار اليوم راح نورو لكم كيفاش تحطوا les annonces en favori باش هكا la prochaine fois كي تحبوا توجدوا CV تاعكم وتروحوا تبعتوه les entreprises تلقاوهم واجدين وما يتبحروا لكمش في ال site تاعكم emploipartner.com. باش ما يتبحروا لكمش les offres d'emploi هادوما، c'est très simple. نروحوا نديروا une petite recherche ensemble، domaine d'activité تاعكم، on va dire commercial، distribution، vente، هيك، ونحوسوا les offres d'emploi اللي كاين par exemple في la région centre. Voilà، هنايا الموقع Emploi Partner راح يخير لكم uniquement les offres d'emploi اللي حين يكونوا في ال domaine ديالكم وفي la région تاعكم. Il suffit tout simplement de cliquer على هدايا le bouton صغير l'étoile pour ajouter les favoris، les offres d'emploi اللي يعجبوكم. باش تلقاوهم تروحوا لل tableau de bord تاعكم وتكليكيو على mes offres sauvegardées، رايحين يخرجوا لكم هنايا، وغير نروحو نكليكيو عليهم نقدروا نعاودو نبعثوا ال CV تاعنا directement لل recruteur. Bien sûr تقدروا تعاودوا تنحوا l'annonce من les favoris تاعكم. Voilà chers candidats، هذه كانت l'astuce تاع نهار اليوم. ما بقى لي غير نقول لكم يعطيكم الصحة على الوقت اللي عطيتوه لي، ونعطيكم موعد la semaine prochaine ان شاء الله مع astuce جديده.